Club Junta, building better Africa. Lero pa 9 December 2024, ndikufuna Amalawi mudziwe kuti ine Pastor Moses Shumba ndinabadwa mwezi uno wa December. Ndiye mwezi uno wa December nding'alula koopsa, chilungamo chokhachokha. Zimuyipire, zimuyipire, zinsangalase, zinsangalase, koma sindikubereka wina aliyense kumbuyo, koma kuyima ndi Amalawi. Amalawi, mudziwe choonadi chenicheni. Ndikamayankhula ine, ambiri mumakhala tcheru kundimvetsera, chifukwa mumadziwa kuti ndimayankhula zoona. Ndipo ngati ndikunama, ndikunena, ndipo ndimanena kuti abwere atsutse zimene ndikuyankhula pano. Ndimayankhula zoona. Lero ndikufuna ndizukute kwambiri za atsogoleri a mipingo amene mumazitcha kuti ndinu azibusa, makamaka azibusa a mipingo ya mapente, ndi amene ndikudira nanu kwambiri lero koopsa. Ine ndine wachisoni, manyazi, kukhuzidwa. Nthawi ina yake nditadzamva kuti kuli mabungwe, kuli bungwe limene limayendetsedwa ndi azitsogoleri a mipingo, pachizungu amati Pastors Fraternal, ndinakhudzidwa nazo kuti aa, mwinatu kumeneku kukhoza kukhala mkumano omakambirana zinthu zothandiza kwambiri, maka anthu amene timawatsogolera ife ngati atsogoleri a mipingo, atumiki a Mulungu oyima pamaso pa Yehova Namalenga, Allah Subhanahu wa Taala, kuti mwina tiyima pa chilungamo, kutsutsana ndi chinyengo, kutsutsana ndi bodza, kutsutsana ndi mpingirizo, kutsutsana ndi kuzunza Malawi. Koma nditapita kumene kuja kukakhala nawo kuma meetings, kulembetsa bungwero, nkumayenda nawo limodzi, Pastors Fraternal, Pastors Fraternal, Pastors Fraternal, mpaka namwa Chinsapo mmene timapezeka mu Pastors Fraternal ilimonso, ine nkumati a zabwinobwino. Ndinadabwa ine tsiku lina kunabwera mlangizi wa president pa nkhani za uzimu, amayitanisa mazibusa onse kwa Chinsapuko, ku mpingo wa Assemblies of God, Chinsapu 1. Ndinapita nawo kumene kuja. Panalinso apolisi apa Chinsapu 1. Tinali nawo limodzi pamene paja. Abusa amene amapempheresa pa Assemblies of God ndinali nditacheza nawo mmene amabwera m'mudzimu. Ndinawalandiranso ndine m'mudzimu, kumacheza limodzi. Anandiwuza kuti, "Abusa, kukubwera mulangizi wamkulu pa nkhani za uzimu kuchokera ku State House, ndiye tikakumane ku mpingo wathuku ku Assemblies of God, Chinsapo 1." Ine, "Achabwino, munthu wa Mulungu." Tinapita, tinakasonkhana nawo. Tinaona akubwera alendo aja, abusa Brian Banda. Tinawalandira, kumva mfundo zawo. Tsopano, azibusa, ndinomvesa chisoni, azibusa osauka, azibusa opanda chilichonse, koma kuti muchite bwino, President wakonzeka kukuthandizani. Chakwera akufuna ayime ndi azibusa, koma nkhani ikhale ndithu kuti mutumikimo muziyauza anthu kuvotera Malawi Congress Party, mwakuti mwakuti. Ine, ah, ah, kodi nkhani yabwerapo kampeni momwe azitiuza kuti tikupembedza Mulungu nkwabwino? Kupembedza Mulungu, Baibulo limanati chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Yehova. Lero azitiuza kuti chiyambi cha nzeru ndiye kumuyika Chakwera pamwamba mu mipingo. Ndinayamba kupanga note, kukhwacha, kuyika ma X. Tinakhala nawo, tinamvetsera, anatsanzika. "Ah, mukandifuna musamavutike azibusa, mwazibusa muzipeza ngongole mosavuta, ine ndikhala patsogolo panu." Ngati ndikunama atu izi, Brian Kamwendo, nditsutse, nditsutse. Ine ndili pano, Pastor Shumba, ndimayima pa chilungamo chokhachokha. Mpaka anasiya ma phone numbers ake pamenepo: "You can call me at any time." Ineyo panopa si inenso munthu ambaye, I have my business, my wife is working a shop, whatever whatever. Ndimagulisa nkhuku, ndimapanga ulimi wogulisa nkhuku. Zonsezo zachokera mu mutumiki umene ndikupangawu. Pano ndine advisor wa president, I go elsewhere, whatever whatever whatever. Azibusa pakala pakala, mafoni m'manja, kutenga ma ballpoint, kulemba nambala ya Brian Kamwendo. Cholinga nkhani si zauzimu, nkhani si utumiki kwa auza Amalawi amene amapemphera nawo ku mipingo, koma nkhani amva nkhani yakuti apasidwa ma business. Very shame. Ndikuyankhulazi ndi zoona, ndikuti ndimayankhula zoona. Ine simapinda zakumva. I was there. Secondary, tinali ndi Pastors Fraternal Communications ku Family Calvary Church uko kufupi ndi kusimama uko mu Fozumu. Tinakasankha abusa kuti akhale ngati president wa Family Fraternals. Kunali mwambo wabwino. Ujeni uyu Prophet Bushiri anali komweko, tinali naye, tinajambulisa naye zithunzi zambirimbiri zinachitika kumene kuja. Ife nkumati a bungwe lili labwinobwino. Kunabweranso akuluakulu ena akuboma kumene kuja, apolisi anabwera kumene, a commissioner oyimira Eastern, I mean Central Region, anabwera kumeneko. Ine nkumati a zabwinobwino izi, za Ambuye izi. Koma lero ndikamaona a president a Pastors Fraternal ndi mabusa ena atavala makhola mkhosimu, makhola ngati zenizeni, nkumakalimbikitsa Amalawi kuti boma ndi lomweli, tiyeni timpasenso Chakwera another 5 years kuti amalize zitukuko, amalize kuchitira zabwino Amalawi. Zona zona, mukuyankhula zona inu? Chakwera apitirize achitire zabwino Amalawi, zabwino zake ziti zimene mungazifotokoze pano? Inu anthu a Mulungu, nditi kuyima nditi nkumafotokoza zimenezozo kwa anthu Amalawi akuvutika, Amalawi akupsinjika, mabizinesi akungolandidwa, ngongole mukutenga ndinu azibusa za NEEF osabwezanso. Koma anthu akatenga ngongole, akayamba bizinesi zawo, nkumakalanda mabizinesi awo, kodi azikagulisira kuti? Munamanga misika yokwanira yake iti yoti anthu onse, mavenda onse, popeza anthu apa ntchito ndi mavenda panopa, ochuluka ndi mavenda, misika imene munamanga azikagulitsira malonda awo nditi ino aboma? Malo amangira ma free market, nkumakusa anthu akuti iye tiyeni kuma free market tinamangaja, lero mukungwalanda mabizinesi awo apa mutu, nthochi zawo kuwalanda azimayi. Azimayi ali akusamalira ana 5, ana atatu, abambo anathawa. Momoti boma litengepo mbali kuthandiza anthu oterowo, boma limve chisoni, koma nkumalemba anyamata mwataonimu, mulilongwemu, muzuzumu, mu Blantyremu, kuti amene muziyalanda nthochi, ena muziyalanda masokosi, ena muziyalanda ma zikwama, tizikagawana kusiteko. Zoona zimenezo? Nde inu azisogolera amipingo kuvala makola bwinobwino ngati mukukatumikira, mukukamfuna mukalimbikitse mchitidwe woyipa, kuliyikira boma kumbuyo, kumanena kuti ayi, ana Malawi, tiyeni timvetsese bwinobwino. Azisogoleri tili pano amipingo tizikauza anthu m'machachimo kuti boma ndi lomweli, munthu amene ofuna apitirize Chakwera apitirize ndithu, amalize mapulani ake 10 years. Mapulani ake ati owononga dziko? Zona ngati lero lero anthu akugula fertilizer 123,000, pofikira 2030 Fetereza tizamugula pa ndalama zingati? Ngati anthu lero li shuga akugula 3000, pofika 2030 shuga tizamugula pangati paketi imodzi ya 2 kgs? Ngati pamapa Malawi akuvutika kusowa mbewu, yoti mbewu akagula kuti mbewu? Ali ndi ucheni mati chani chimene amalandira choti azikagula fetereza otchipa chili m'manja, kuti mwina akakagula akanatha kukagula mbewu ya 5000 kapena kukagula fetereza wa 15,000 wa AIP uja, koma akulephera. Feterezayo kulibe, mbewuyo sikupezeka. Anthu akugula kwagola, akugula ku mashopu ena modula, ma 32, ma 42,000 mbewu 10 kgs. Nkumanena kuti ayi, boma ndi lomweli, lipitirize, apitirize mapulani amasomphenya ake. Masomphenya ake ati? Kodi mukamanena nkhani ya zitukuko, ndakhala ndikuyankhula mbuyo mkuti misewu imene ikumangidwa makamaka mu mzinda wa Lilongwe ndi mphaso chabe, si chitukuko, ndi aid, China aid. China aid ponso achakwerawo adangoyipeza, inali kale mu mapulani imene anapanga zaka zambuyo ndi atsogoleri ena, akungopitiriza. Zitukuko zake ziti zimene mukuti amalize Chakwerazo? Ziti? Atsogoleri a mipingo omvetsa chisoni kwambiri, sindikakuberekeni, sindikakunyengeni, ndinu amene mukuyika patsogolo kuphesa Malawi, kuonongesa mtundu wa Malawi kuti uzizunzika, nkumavala makhola. Mukakalandira ma envelope ojambula mkango uko, nkumakauza akazanu, "Mwaonatu kukhala mbusa, mwakuona akazanga, tiyeni, go and buy sugar, go and buy sugar." Ngakhale adule kwa inuyo simukumva vuto, chifukwa ndalama mukungopeza mosavuta, boma likupasani ndalama. Koma Amalawi amene mukuwatumikira ku church kwanuko ndi amene akufinyika, akumakhalira kudya mango. Ndamva chisoni kwambiri ineyo. Wiki yatha yomweyi ndinali kumangochi, m'mudzi mwa T/A Chimwala uku, ndakagwira ntchito zina, kupeza mango kulibe, even bango limodzi. Mwezi uno wa Disembala sinafike mkatikati mwa Disemba, koma kulibiletu. Kufunsa, kunena kuti anthu timaphika mango nkumasukunula juice wa mmapaketi uja, ndikumatani kodi? Ndikumadya lowani, ndikumadya, koma palibe chimene chimachitika cha nzeru. Boma likusowa kuthandiza anthu ake kuti liyapase chimanga, liyapase mathandizo, likuvutikira boma. Zomvetsa chisoni, lowani, zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye lero kumanena kuti ayi, boma ndi lomweli, tiye tilivotere. Boma lake liti limene tingalipasenso voti? Ndikufuna ndiuze mtundu wa Malawi kuti kumenyedwa sikwabwino koposa kuuzidwa mawu ndi kumvera. Zimene zapanga boma la Malawi Congress Party, kaya tinati kaya la Tonse Alliance, poti zina lake ndi lomwelo, nkutimenya kwa anthu osalakwa, kutizunza kwa Amalawi osalakwa. Sitingavomerezenso kupereka voti yathu. Azibusa amene mukumalandira ma envelope, inuyo kavotereni, kampaseni voti chifukwa mukudya. Brian Kamwendo akuyesesa kupanga zotheka kuti azibusa a Pastors Fraternal adzilandira ngongole za NEEF mopanda kupsinjidwa ndi malamulo amene a NEEF amapereka, nchito choti azibusa aja akalandira ngongole zija azikapereka mauthenga m'ma church mwawo onena kuti "Vote for Chakwera, this country is going to be safe because of His Excellency Lazarus McCarthy Chakwera." Iwo pamene alandira ngongole za NEEF. Ndikuyankhula izi mokhudzika ngati mmodzi mwa azitumiki. Sitikuyenera kukhala patsogolo kuwatsogolera Malawi kuwauza zinthu zoyipa. Ife timene kukhala patsogolo kudzudzula boma kuti no, that is not, this is not unity. Umodzi umene tikufuna ife mu dziko sumene kuti ena azipsinjika, ena azisangalala, never. Koma ife tikukhala patsogolo nkumawuza anthu kuti voterani Chakwera, dziko akuyendesa bwino. Ubwino wake uli kuti? Inuyo azibusa, ever since munamvapo pambiri yanu yakubadwa kwanu inuyo, ngakhale inuyo amene muli a president a fraternal, a pastors fraternal, munamvapo kuti Malawi anamba wadyapo chitedze pamoyo wanu wonse? Mundiuze, mundiyankhe. Sindikutchulani dzina chifukwa timacheza. Ndikhupiranso mukamva VN yanga itikambirana, koma ndikufuna ndikudzudzuleni kuti mchitidwe umene wowo upangitsa kuti mbiri yanu iwonongeke. Upastors fraternal wanu as a president supitirira. Ndayankhula mawu, whether you like it or not. Ine sinimaopa olo kundipangira chiwembu. Pangani chiwembu, ndimayendanso pansi, sinimakwera, ndibe galimoto ine, ndimayenda pansi. Musakupanga chiwembu, koma chilungamo changa chizandiyimirira, ngati si lero koma ndi mawa, ngati si mawa ndi tsiku la chiweruzo, chifukwa ndikuyankhula pazi ndi zoona. Andi mukhudzike kwambiri inu azibusa amene muli adyera. Mwayiwala chimene Mulungu anakusankhirani, mwayiwala chimene munapita ndi kukalumbira kuti mudzatumikira. Mwachiyiwala, mwafunana kuyima pa chuma. Chifukwa Baibulo limanena kuti m'busa yense wolipidwa adzathawa ndithu nkhosa zake. Mwaonesa poyera kuti mutapanda kupasidwa ndalama inuyo simuthanso kutumikira Mulungu, simukwanitsa. Shame on you, azibusa oterowo. Ndikuyankhula izi mokwiya kwambiri. Ndi bwino kuchotsa kola mkhosi mwanu nkuyamba kupanga zandale. Ifa kundale 65% mmakhala bodza, kunamiza anthu: tizapanga chakuti, tizasisa fetereza, tizasisa mtengo wa shuga, mavenda muzagulisa pana paliponse, musagwidwa, simuzavutika ifeyo. Bodza, bodza. Boma liname, azibusa muname, ndi anthu athawira kuti? Tsopano mukupsinja Amalawi omwe amene amakutumikirani. Baibulo limanena kuti kukama mkaka ng'ombe yowonda kale, kuyikamaso mkaka, zimene mukupanga azibusa inuyo, zimene mukupanga aboma inuyo, kufinya amayi oti anafinyika kale. Mufuna anthu athawire kuti? Anthu apulumukire kuti? Anthu ankanena kuti mwina tithawire kutchalichiku kumene kuli azibusa achilungamo. Azibusa achilungamo asiyaso chilungamo. Anthu athawire kuti? Kuboma ndikwakungofinyika. Anthu athawire kuti? Sindizasekerera, nanena kale, sindizasekerera zopusa. Ena amanena kuti, "Eh, apasita Shumba mumangolimbika mangonena za anthu andale otsutsa." Alaba sitikukambano za anthu otsutsa. Tsopano ndabwerano ku utumiki wathu kuti kumene kusikuli bwino, tikonze, tikonze, tikonze. Ngati sitikonza, Mulungu akonza yekha. Atate Mulungu wamphamvu zonse amene analenga inuyo nazo za inuyo kuti mukhale otumikira, Mulungu ameneyo akuona. Mulungu ameneyo akonze kuti Malawi asakhalenso osauka, Malawi asafinyike, asalire. Ndi bwino kuchotsa wina aliyense. Baibulo limene ati ndiza mutapanda kunditumikira inu, ndizazusa miyala kuti ikatitumikire. Ndi bwino Mulungu akazuse miyala, chifukwa miyala izagwira ntchito ya chilungamo. Mulungu akudalitseni amene mukumvera. Amene mukupanga chinyengo, Mulungu akukantheni kuti Malawi akhale pa mtendere. Ndine Pastor Shumba, the Lion of Judah. Club Junta, building better Africa.